Apa ghi' makè pettè' laot rè sako gratis rè. Jhâreng bâdâ biayana kabbhi, ha? Bâdâ biayana kabbhi panèka. Mon ta' andi' pèssè ka kamma? Gratis. Abâ iyâ dâri kalèbun. Kalèbunna ta' osa makalowar pèssè, dâ' iyâ. Oh, ta' osa makalowar pèssè kalèbunna. Terop rè ollè ngota. Sana. Oh, la, arèya. Soro mennang abhânta bân rèng binè'. Orèng la tao jhâ' engko' ma' kaè, dâ'-padâna dâ' arghâna. Makè sala bhendher mon rèng binè'. Makè sala bhendher mon rèng binè'. Dhâddhi nèka gratis kabbhi. Iyâ, nyaman. Makè tempèna gratis. Engko' gratis. Syutingan gratis, esson gratis. Iyâ, gratis. Iyâ. Bâ'na mon èro-soro pas ngoca' gratis, kè pas ngo-morongo colon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alladzi ja'ana bil haqqil mubin wa arsaltahu rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Sè abdhina amolja'aghi para alim, para ulama, para kiyaè, para tokoh agama dan tokoh masyarakat, para ustad, para muallim, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Yang terhormat Bapak Kepala Desa Kaduwara Tèmor beserta sadhâjâ aparatur. Yang terhormat sadhâjâ panitia penyelenggara pengajian umum dan tasyakur atas diselenggarakannya Pettè' Laut 2022 sè mengambil tema Pesisir Bersolawat dan pengajian umum. Sè bhâdhân kaulâ hormati sadhâjâ warga masyarakat Kaduwara Tèmor, khusussèpon daerah pesisir, sè malar moghâ sadhâjâna sareng Allah terros èparèngana sehat, lanjhâng omor, rejekkèna tamba lancar, tamba barokah, bânnya' ollè jhuko'en. Pona otangnga, tekka hajhâddhâ. Pokokna ghun ta' pegghâ' lè'èrra. Alhamdulillah, bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan è sore arè samangkèn, è Jum'at Mubarokah, bisa akompol è majlis ka'dinto, è dhâlem sèttong kagiyatan rutin taonan, èngghi ka'dinto kagiyatan Pettè' Laut. Sè ka'dimma ka'dinto ampon tradisi turun-temurun. Coma mungkin ada bentuk yang berbeda. Samangkèn èpabâdâ pangajiân. Rangkaian ka'dinto para rabu malar moghâ ètotopna kalabân pènotop sè barokah. Sè kaulâ bân ajunan ampon ngaghâli tèbâ lambân-lambâ' bahwa Pettè' Laut ka'dinto semata-mata jhâ' sakènga nèng è bâb Madhurâ'ân èro kadhi. Èngghi, rokat panèka can pangara abâ' terro salamet, berarti sè terro èkaollè panèka salamet. Para rabu, è dhâlem Al-Qur'an, Seringkali tasè' panèka èbhut-sebbhut. Dhârât, tasè'. Al-bar wal bahr. Al-bar panèka, al-barru panèka dhârât, wal bahru panèka tasè'. Tapè pemahaman-pemahaman dhârât bân tasè' Dalam kajian sufistik tasawuf, al-barru panèka ca'èpon fisik, bhâdhân, al-bahru tasè' panèka atè. Sèngghâ nèng dhâlem Al-Qur'an bâdâ kalimat, bâdâ dhâbu dhâri Allah, "Dhaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas." Telah tampak kerusakan di darat dan di lautan sebab pekerjaan manusia sendiri. Sè èkamaksod ka'dinto ca'èpon Sayyidina Abu Bakar mènabi ta' kalèpa, telah tampak kerusakan è bhâdhân, ampon paddhâng karosakan è atè sabâb kalakowanna manossana dhibi'. Dhâddhi, pajhât tasè' panèka ama'na dhâlem, ama'na atè. Maka para rabu, kaprana orèng bâ'-lambâ', orèng sè di-mandi, tapana pajhât bâdâ nèng è tasè'. Sampè' noronnaghi èlmo kawaliyan kadhiyâ kaulâ ajunan onèng è film dhimèn Wali Songo, kadhi ponapa Sunan Bonang menurunkan ilmu kawaliyan kepada Sunan Kalijogo, bâdâ è tasè'. Bân jhughân ditengarai juga bân rèng wali-wali bahwa tasè' ka'dinto kennengnganna nyamana Balyan ibnu Malkan Abil Abbas Al-Khadir alaihissalam, otabâ sering èkennal bân orèng Kaduwâter Tèmor èkoca' Nabbhi Khidir. Tapè sabhâligghâ, ghâlânon, saporana. Tapè jhughân sapanèka jhughân. È tasè' ka'dinto jhughân kennengngan sè kaulâ bân panjhennengngan dalam adat Jawa bâdâ èkoca' kennengngan sè bânnya' jinna. Pantai Selatan, nyamana Nyi Roro Kidul. Èngghi, kan? Bâri'-bâri'en pas jhâ' èberri' sasajèn, merrè 11, Pak. Pas matè. Sanapa teppa' è roma nèngghu? Teppa' daerah Jember. Èngghi. Pas teppa' daerah Jember. Sala bâdâ binè'en matè. Raddhin sala. Tapè mon rèng Duwârâ Tèmor para rabu aberri' sasajèn, bânnè sasajèn ghâpanèka. Dhâddhi nyalameddhin kalabân cara sasalameddhân ongghu. Ponapa? Aberri' pangajiyân. Lar moghâ terros barokah. Arowa lagghu' èocol. Arowa. Paraona ghuru lagghu' èocol. Jhâ' berri' paraban. Dhâggi' wae patorok berri' paraban. Jhâ' ro-nèro sè Jember. Jhâ' ro-nèro sè Jember. Dinah berri' ajâm bhâi. Pola mè' tatemmo bân rèng Majâng, dhâggi'ân kan kennèng tono è tengnga'an tasè'. Lah, panèka para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghi, sèttong tradisi sè cè' pon dhân kaulâ, mènabi kèrana tradisi ka'dinto pajhât la tidak melanggar kepada syariat, ka'dinto èyatorè dilanjutkan. Napa polè nèka pajhât tradisina èobâ kalabân bâdâna pangajiyân, bâdâ hataman, padâ ghi' bâdâ hikayah. Hikayah, hikayah ambiya nyamana mellè'an. Iyâ, maca opat rokan mellè'an. Maca opat lagi. Arowa. Oh, susune kok. Oh, malarat dulu. Mon ta' kèng tè-saktè ongghu, ta' kèra andi' sowara kadhâ' rowa. Wah, wah, iki anu, wah, rontorat apa bagi anu. Pokokna guru bhâsa Jhâbâ, sè cè' Jhâbâ-Jhâbâ. Mon ghun ridi ta' kèra tao. Wuh, Jhâbâ napa, Guru? Guru mon kètab aslina para rabu bâdâ nèng Sunan Derajat. Bâdâ nèng kètab bâdâ nèng Sunan Derajat. Karna lambâ' nèka orèng bur-lebburna ngèjhung. Dhâddhi kèjhung-kèjhung ka'dissa' para rabu, èssèna pas èobâ sareng para sunan. Ècarètaè hikayat para anbiya, terutama carèta Yusuf. Èngghi, bhender, èngghi? Carèta Yusuf. Sè la ra'-para' marè, yâ, pas bânnya' rèng entar nyambi pèssè aoghem. Jhudhuna engko' rè dâ' emma. Ka bârâ' lao'. Engko' bâ' bisa abinè polè. Aoghem kèya, paè bukka', bisa kèng kor atokar. Engko' bâ' bisa andi' ana', insyaallah kor nambâ dâpor. Bân laèn, laèn. Pon. Bârâ' Rebbhu. Kèra-kèra, dân kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto yang diharap dâri mangkèn panèka kan sè terro penghasilan taon dâteng sè sajâna saè, bhender? Sip. Arèya pagghun sè katerro. Makè tanya'aghiyâ bâdâ survei tong-sèttong pagghun rèya sè katerro. Rejekkèna dâr lancar, bhender? Sanèka, ma, kaulâ matora ka orèng Patasè'an. Tong. Kaulâ bân sampèyan nèka kodhu tamen neng è dhâlem atè. Pacè' pentana dâ' ka ajunanèpon Allah, man-ngoman mon parlo pacè' ngennessa, ngemmès ka Allah, kaangghuy ollè rejekkè juko'en dâr bânnya'. Ma' sapanèka para rabu. Jhâ' sampè' neng è pèkkèran kaulâ bân sampèyan ka'dinto magawat polana paraona kaollèyan. Ngèten ngghi. Polana paraona kaollèyan. Kaulâ bân sampèyan pas ngoca', "Pagghun kaollèyan, jhâ' andi' ghâllu." Neng, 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 neng. Jhuko' sè bâdâ è tasè' panèka, kaulâ bân sampèyan sènga' ta' noro' ngobu. Ta' noro' makanè, molaè ghi' kènè' ta' noro' nata. Ta' tar-mètar. Kaulâ bân sampèyan nèka para' ghun tao ngonè'è. Berarti dhikir sè arudina, ghâdhuwânna ajunanèpon Allah. Lho, mon terro ollèya panjhennengngan ka'dinto para rabu, berarti dâ' remma sè man-ngomana Allah. Mon terro abâ' ka'dinto bisa man-ngomana Allah, yâ pon dhân kaulâ nè, sekadar usulan. Jhâ' ghun usulan nè. Jhâ' makè bâri'na pangajiân, pettè' laon dâ' judulla nè, tadâ' sè sèpa' makè nyarèyaghi hadis. Apa? Nyarèyaghi ayat Al-Qur'an, yâ ta' kèra bâdâ sè sèpa' pettè' laon. Yâ ponapa bâdâ sè alèm kan, terro tao kaulâ. Napa hadis pettè' laon bân ayat pettè' laon? Adâ'. Dhâddhi mangkèn nèka mayu bâk-rembâk bhâi. Mon can kaulâ. Mon can kaulâ sanèka. Mon sampèyan man-ngoman Allah ka'dinto terro Allah ka'dinto betul-betul memperhatikan ka panjhennengngan. Mon ca'èpon dhân kaulâ kodhu lèbât labângnga. Mon ta' lèbât labângnga ta' bisa. Padâ roma ghuru. "Wa'tul buyuta min abwabiha." Sampèyan mon maso'a ka roma, sènga' lèbât labângnga, lèbât labâng adâ', jhâ' lèbât labâng budi. Mon lèbât labâng budi, ghuru berarti selingkuh. Mon lèbât labâng budi, ghuru berarti selingkuh. Aro berarti mamaso' orèng dâri labâng. Pon ghi? Padâ bân ulama. Dhâbuna Ki Hasyim Asy'ari Jombang, "Mon ajhâr èlmo rèya lèbât labângnga, jhâ' pas dur-nyolodur." Maksodda dâ' remma? Kodhu andi' ghuru. Dhâddhi labângnga èlmo panèka ghuru. "Man lam yakun lahu syaikhun fa syaikhuhu syaitanun." Sapa orèng sè jhâr-ajhâr jârèya tanpa melalui ghuru, yâ ghuruna sètan. Loh, mayu koca' sètan, yâ? Iyâ, jhâ' rèng dhâng-kadhâng abâ' tidak bisa, bhunten, memfilter ini baik apa tidak, ini benar apa tidak, ini sadat apa tidak, ini lurus apa tidak. Mènabi tanpa ghuru, ta' bisa. Nah, kaulâ bân ajunan mènabi lèbâddhâ ka'dinto untuk nojjhu ka Allah, tadâ' laèn, kodhu lèbât Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kodhu lèbât Nabi Muhammad. Mangkana sampèyan mon bisa, ghuru, mon bisa. Makè la ta' aniyat amarhabana. Pola bâ' samènggu sakalèyan, otabâ bâ' sabulân sakalèyan, asadhâka niyaddhi molod ka Kanjeng Nabi. Iyâ pola, iyâ pola. Asadhâka niyaddhi molod ka Kanjeng Nabi. Ompama andi' obâng 200.000, sadhâkaaghi ka fakir miskin, niyaddhi molod ka Kanjeng Nabi. Niyaddhi molod ka Kanjeng Nabi. Niyaddhi molod ka Kanjeng Nabi. Pola bisa jân barokah pola. Amin. Yâ, mon ghulâ pas mator ka sampèyan, maca sholawat sampèyan saarè 1000, ta' maca jâ. Pas ngoca', "Ghi' soro amajâng. Ghi' soro amaca. Ghi' ajhuwâl jhuko'." Pas ghulâ, "Ghi' masarraghi jhuko'." Pas nè'-binè' pas ghi' ghighirâ mon jhuko' ollè sakonè' ko. Pas ngoca' sampèyan, "Pas bilâ ko' pas ghi' ca'-bâcana." Ghân macem ko' la salbut pèkkèranna. Èngghi? Dhâddhi bhunten ghulâ nga' ghânèka, niyat dhi molod. Ngala' pèssè 200.000, ollèna jhuko'. Jhâ' la sabulân, oh, jhâ' 200 sabulân tè. Para sara ghâllu ta' kèng makalowar jârèya. 200 sabulân, la mellèyaghi dhâng-ghuring, la du'um, molod, molod, molod. La molod bân bulân, ta' osa adhânte' molodhân. Bhender? Ghu'-lagghu' pas mabâdâ marhabanan. Pas sabâ'i kembhâng-kembhângnga molod, sabâ' ka paraona. Bu, tèmbhâng anyabis ka kèyaè, ngabi bârâmpa bân, Ka'? Iyâ. Mon anyabis ka kèyaè, ngabi bârâmpa? Masa' pas nang-nanangan, eh. Pas ngoca' cabis tengal kènto kèyaè. Dhâddhi mowa ghun ècabisaghi, yâ. Èngghi, kan? Apa torè? Acabis ka Allah langsung. Lèbât pasèra? Lèbât Ghustè Kanjeng Nabi. Karena pajhât para rabu mènabi ta' lèbât Ghustè Kanjeng Nabi, tertolak. Tertolak. Kullut turuq masdudah. Illa man iqtafa atharan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Setiap jalan itu ditutup oleh Allah, kecuali orang yang mengambil athar-athar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ètotop bân Allah. Dhâddhi jhâ' sakèng bâdâ acara para rabu, mohon maaf, jalan ditutup. Mon terro èbukka' dâ' remma carana? Kennalan, nèng, ka panitiana. Kennalan ka panitiana. Padâ bân jalan akses ka Pamekasan ka sè para rabu, ètotop. Mon terro èbukka' dâ' remma? Mon terro bisa maso', to-koto ka polisina sè jâgâ. Bisa maso', dâ' dikè'. Marot yâ kè ghâllu. Mon kèrana cocok panèka para rabu, terrossaghi dâ' budi, Pak. Lèbât Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena mohon maaf, Pak, mohon maaf. Ta' langkong mon sala nyo'ona palorosaghi. Èngghi? Kèyaè sè bhâkti mandi mangkèn la ta' patè bâdâ. Jhâ' nyarang osa ka 10, eh. Ma' bâdâ sarangan pas saggru. Bâdâ ghi' buru acarèta ka dân ghulâ bâdâ sè ka-27, sarangan. 27, wah, ghi' terros, Cak. Ma' mon lambâ' para rabu, enga' carètana Gus Muwafiq, rowa. Sè acarèta Syekhona Kholil, èngghi. Syekhona Kholil. Aberri' tolèsan. Ya, sabâ'. Ya, no, mon parlo, èngghi. Sabâ'. Ta' ojhân sakalè. Ta' ojhân sakalè. Sanè bukka' jhân pas bâdâ tolèsan nèko. Saporana binè'an neng-neng. Palan bupatina rajâ. Bâh, congngo' kan bâdâ, Guru, carètana. Èngghi, bâdâ, kan? Dhu jhâ' rusu kadhâ' jârèya. Ta' toron ojhân. Abâ' la maca dhâr-bhendhâr iyâ, la. Bismillah. La dâ' iyâ, la. Mon jârèya kan cè' rusu. Oh, yakin. Oh, la, la, oh, apa sè ta' yakin? Jhâ' orèng makè sè nyarang sè 27 yakin kabbhi jârèya kèng terros. Mandhi la ta' patè bâdâ, ko'. Mandhi la ta' patè bâdâ. Allahu Akbar. Padâna dhimèn bâdâ orèng namen tèmon. Ta' tomèlo jârèya. Kè coma lèng ngono. Syekhona ka'dinto jâ' pon para rabu. Ghi' buru ngajhâr nahwu. Pas jâ' kowa. Ya, ya, la, la, koma, koma, koma. Ngala' kertas. Paètolès jâ. Qama Zaidun. Manjheng pasèra Zaid. Kan conto, conto fi'il fa'il nèka. Qama Zaidun. Sabâ' rè, neng è sabâna. Sabâ' è tanona, è tempatta anu jârèya. Èsabâ'. Kalagghu'na la bâdâ orèng jhâng-manjhâng la ta' neng ajhâlân. Cekka' sanèka. Bâh, ma' cekka' sampèyan. Saporana, ghulâ sè ngèco' tèmonna sampèyan. Bâh, ma' ta' mano sampèyan, ma' ta' buru, jhâ' bâdâ ghulâ. Nèka ghulâ cekka' ta' bisa jhâlân. Èceppo' koma zaitun. Dâri, jadi dâ' budi, dâ' budi, dâ' budi, dâ' budi. Jhân ta' patè bâdâ rèng mandhi. Hah? Termasuk sè neggu' emmik nèka. Nèka pèra' ghun tao abhânta. Mandhi ta' mandhi sakalè. Mayu. Ghulâ sè sossa mangkèn nèka, maaf, sè sossa. Mon bâdâ è kèyaè panèka la kantha korang mandhi, dâ' budi, termasuk Musleh nèka. Èngghi. Sè sossa ghu'-lagghu' masyarakat nèka, entaran ka dhukon-dhukon jhât-sè pajhât la ta' tao abhâjâng ghâruwa. Pas entaran ka dhukon-dhukon sè pas ta' tao abhâjâng. Pas koca' sènè', "Arapa engko' aghuru ka Kè Musleh? Arapa engko' aghuru ka kèyaè rowa ka pasantrèn? Arapa engko' aghuru ka rowa? Jhâ' ko' ta' mèlo apa, ta' andi' apa. Jhâ' rowa ta' mandhi. Ta' ngo' aghuru ka rowa." Budi, budi. Budi, budi, budi. Ayo, kita buka sejarah ya. Ayo, kita buka sejarah. Pimpinan itu baru bisa diikuti dalam semua lini masyarakat, pimpinan apa saja bisa diikuti bila mana memiliki kelebihan di atas orang yang dipimpin. Bhender napa bhunten? Wibawa rè wah bâdâ, kè. Nga' lambâ', sapa sè alabân ka Sayyidina Umar? Dhu jhâ' lèndhu èsentak. Lèndhu, lèndhu èsentak. Ambu. Ta' tao sapa sè bâdâ è attas. Iyâ, bâdâ Nabbhi Muhammad, bâdâ engko', mattowa. Ambu, lèndhu ambu. Ambu, ambu. Apa bâdâ orèng soro matè'èn lampu sareng kèyaè paghun èduwâi, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati." La matè kabbhi lampu. Terros ka bhâjingnga para rabu ngètè. Pas angoca', "Arè lampu ghun mamatè, matè kabbhi. Mon pas teppa' ka engko', bengkang orèng." Apa? Ghâlânon. Kaulâ ghi' mèreng carèta panèka è sèttong pesantren. Pottrana kèyaè nèka panangès bân santrè. Pas kèyaè adhâbu, "Panangès polè tang ana' jârèya. Pola cèthagghâ terro pèngarèya, yè. Mondhut, mondhut nyèyor. Sè la tadâ' seppetta, ghuru. Pola cèthagghâ terro pèngarèya, yè. Duas, ancor." Kodhu bâdâ dâ' iyâ, nè. Kè Bâgir Banyuanyar nèka can onèng nyambâ' polisi. Mobil nèka onèng nyambâ' polisi, can. Kè Bâgir nèka matoron. "Apa, Pak?" "Anu, rosak, yè." Èangka' can mobil. Buru maghi polisi. Apa mon kodhu bâdâ nganganè kènè. Apa malètè nget-tenget manono. Artinya apa, para rabu? Dâ' budi nèka torè sambil lalu ghâllu bân sampèyan pendekatan spiritual, ketajaman spiritual, katako'an ka Allah, atapa polè, torè tajemmè polè dâ' budi. Islam nèka para rabu malè sajân jhâjâ. Kan mon lambâ' ngaddhu panèka bânnè ngaddhu nèka. Bhender, ghi? Ngaddhu kasaktèyan panèka kajhâjâ'ân lambâ', bânnè ngaddhu nèka. Apa? Èrabâ, bhuju' kaulâ. Èrabâ-rabâ dhâmabun. Mon lambâ' mon jhuko' tasè' tao samellè, dâl ko' sè madhâteng. Dâl ko'. Serius. Potona, endâ', sè entar ka pasar Blumbungan. Masa entar ka pasar Blumbungan. Adâ' dâl ko' ma' nombah bâdâ dâl ko' ma' nyemma' dâ' emma', apa la? Ta' bisa, bhunten. Pas ghi' usaha mellè. Pokok. Ayo. Mangkèn torè, ghulâ bân sampèyan Jhâ' namong ngambuwâghin malolo ompama paraona sampèyan aghâbây tangghâl sakèyan, ghânèka sè aghâbây la ghântheng, pas bahana mapan. Ayo, pendekatan spiritual. Apa nyo'on polè dâ' ka Junanèpon Allah. Lèbât sholawat, mon bisa maos sampèyan, mon ta' bisa, ayo asadhâka. Niyaddhin, molod. Niyaddhin, molod. Niyaddhin, molod. Insyaallah barokah. Lakèna tako' kaloppaè, Bu'. Bâ'ân, Bu'. Halo. Empèyan, jhâ' la kabelli beddhâ' malolo. Aduh, MS Glow. MS Glow. Aduh. Aduh. Aduh, skincare. Iyâ, skincare. Tokowi skincare jadi malolo. Iyâ, care-care. Pon. Jhâ' la mèlè malolo mèkkèr MS Glow, MS Glow bhâjâ malolo. Belli MS Glow-na, belli, ta' arapa jhâ' ta' haram. Skincare, belli, paraddhin padâ la nganyap dinana rowa. Mon parlo petteng lambuna bân tèra' dinana. Din-dâdin jârèya nyamana. Tapè jhâ' kaloppaè, sadhâka. Sadhâka. Du'aaghi lakèna, jhâ' malolo dântè' hasèlla. Bhender, Pa'? Wo, aro lakèna ta' temmo ro jhâ' nèng è tasè' ro, sè tèng-bhântèng ngangghuy omba. Sè tèng-bhântèng ngangghuy omba ro, lem-malem, ya Allah, tèng-bhântèng ngangghuy omba. Du'aaghi ro. Sala dâteng polana jhuko' ollè sakonè'. Sala bâddhâ ta' èpasang. Mon bânnya' jhuko'na kajhâ' kabbhi bâdâ dinna. Ramè-ramè pipi. Duh, ya Allah. Torè, torè, torè. Du'aaghin, nèka. Fatihaèn, maca'aghi sholawat, mandhâr salametta, mandhâr barokah sanèka, yu. Ghi, Bu, ghi? Pon. Tenang, pèyan, Pa', ghulâ malana. Ghânèka mon èbâlâi empèyan ta' kèra ngèdingngaghi. Apojhur ngonjhâng ghulâ empèyan. Ghulâ kèng pèlak ka empèyan, kèng terro nolong empèyan ghulâ. Oh, arèya èbâlâna. Bâlâi ra, mon ta' malaè, yâ. Empèyan malaè kono lè nèng du keccap ro, jadi mon bellung keccap bilâ kalowar gitu. Pon, shallu ala Muhammad. Berdua. Kaulâ bâdâ sè matorraghi ka panjhennengngan. Bilâ tasè' panèka ampon kadhiyâ samangkèn, para rabu, kaulâ bân panjhennengngan ampon alakona pajhât alako nèng è tasè', ayo, bâdâ sèttong polè sè parlo èjâgâ bi' kaulâ bân panjhennengngan. Ponapa ka'dinto, Muslim? Hargai makhluk hidup sè bâdâ, kala' kalabân cara sè bhâghus, tong. Nomer dua, torè, dhân kaulâ sareng para panjhennengngan jâgâ'âghin tasè' dhâri karosakan. Karna nèka compo'na sampèyan, karna ghânèka sala compo'na sampèyan, sumber penghasilan sampèyan nèng ghânèka. Karna kaulâ ngabâssaghi dâ' bârâ' mangkèn nèka dhâri Pamekasan ka bârâ'. Tasè' nèka la bânnya' ètèmbhung mangkèn. Terros tèmbhung rowa. Terros tèmbhung. Ghu-lagghu alowap. Sana lowap, pas ngoca', "Apa ya salah kita? Salah kita, salah kita." Kaulâ ri'-bâri'in, beberapa bulan yang lalu, konjhângan ka sèttong daerah, nèka nèng pesisir. Dhâbuna sanèka, "Ka'dinto dhimèn, Kèyaè, kowa. Ka'dinto dhimèn abdhina ghi' kènè', tasè' ka'dinto jhâu, Kèyaè. Samangkèn nèka adâ' semmar." Nèka ta' èmapadâ remma, Ma'. Napa polè, wa, jhâ' ètèmbhuk, jhâ' ètèmbhuk, jhâ' ètèmbhuk. Jhâ' pon istilah mangkèn eksploitasi. Dhâddhi mon manossa nèka mon ètorot angkarana, èpalobârâ kabbhi. Bhender napa bhunten? Ghunong, èghu'-ghângghu. Èghu'-ghângghu ghunong. Èkarkar. Terros, ghu'-lagghu' san la bâdâ tanah longsor, pas ngoca', "Musibah terjadi, mungkin kita banyak dosa." Iyâ. Apa dosanya? Ajâriyâ, èghu'-ghângghu. Yâ, mon polana, mon ta' sanèka, bilâ sè kiyamat, ah? Mon ta' kiyamat, bilâ sampèyan sè taowa ka sowarghâ? Jhâ' rèng empèyan malolo mènta sowarghâ. Èngghi. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah, wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Nèka mon abdhina nyo'ona ridhona ajunan, ya Allah, nyo'ona sowarghâ, nyo'on jhâu dhâri bhendhuna ajunan, bân nyo'on jhâu dhâri apoy naraka. Ta' kèra tao ka sowarghâ mon ta' ghâlâ kiyamat. Mangkana mon ulama lambâ', mon masalah kiyamat, ta' tako' sakalè. Orèng aslafuna shalihun, orèng salaf, nèka ta' tako' ka bab kiyamat, bhunten, sabâb marèna kiyamat, ghânèka ampon bhâkal tapangghiyâ bân sè anyama sowarghâ. Mon mangkèn nèka, ma bâdâ sowarghâ? Bisa paghi ngoca', "Sorga dunia." Ah, apa? In-mainan, loh. Kan mon rèng akabin, bah, ngoca', "Terasa merasa berada di sorga dunia." Iyâ, la ghi' ta' ngandung. Coba san la ngandung. Binèna san la ta' ngota, kok. Pèssè ta' andi'. Pas ghi' soro sambi ka masakè', la jârèya dhâddhi sè atokar jâ. Adhu, mon bilân, Bu. Dhu jhâ' rèng bâto sala. Polana bâ'na tatandhung. Pas ngoca', "Korang ajhâr bâto rèng." Bâtona sè sala. Wah, mon abâ'na kadhung la bânnya' tokar para rabu. Bâlânjhâ la tadâ'. Ka mattowa la todus sè mènta'a malolo. Bhender jârèya la. Ècongngo'a bhâr-sabbhârna. Èngghi, binè ngota malolo. Pangoca' ka sè binè, "Pasabbhâr, Lè', ajârèya tapana rèng binè." Sè binè pangoca', "Iyâ, polana ta' ngandung dhibi'." Mangandung malolo iku. Terro tao, terro tao. Oh, mon padâ bânnya' pèssè, bhâr-sabbhâr. Biyasa, bânnya' pèssè. Iyâ, sabbhâr, bâdâ, iyâ, bâdâ, bâdâ, bâdâ. Jârèya ngambâ' makè ta' bânnya' ngakan, ghuru mon parappa'na bânnya' pèssè, lempo nè. Mon abâ' parappa'na ta' andi' pèssè, ghuru makè la ngakana malolo pagghun koros. Arapa? Moros. Pas ngoca', "Uang itu bukan segalanya." Iyâ, sapa sè ta' tao? Kèng mon odi', mon ta' andi' pèssè, iyâ padâ plengngen, iyâ padâ pola. Bhender? Apa èngghi makè pettè' laot rè sagu gratis rè. Jârèng bâdâ biayana kabbhi, ha? Bâdâ biayana kabbhi panèka. Mon ta' andi' pèssè ka kamma? Apa gratis? Abâ' iyâ dâri kalèbun. Kalèbunna ta' osa makalowar pèssè dâ' iyâ. Oh, ta' osa makalowar pèssè kalèbunna. Terop rè ollè ngota. Masalah. Oh, la, arèya. Soro mennang abhânta bân rèng binè'. Orèng la tao jhâ' engko' ma' kaè, dâ' arghâna. Makè sala, bhender mon rèng binè'. Makè sala, bhender mon rèng binè'. Dhâddhi nèka gratis kabbhi. Iyâ, nyaman. Makè tempena gratis. Engko' gratis. Syutingan gratis, esson gratis. Iyâ, gratis. Iyâ. Bâ'na mon èro-soro pas ngoca' gratis kèya pas ngo'-morongo colon. Dhu aro, jhâ' mon iki kira kopar. Mara. Bâdâ sè mennang mon ka rèng binè'. Ta' kèra mennang. Ta' kèra mennang. Allah, termat salamet. Termat salamet. Duh, males. Ghulâ ghi' buru dâteng dâri Jember. Bâri' Besuki malem ka Jember, palangsung mangkèn panèka ka kantor. Dâ'-padâna ko' paghi' apidato, paghi' ghighiri. La jhân alpo ko'. Kèng jhât ongghuwân, nèng. Mon rèng binè' ro korang cerèmè, korang binè'en. Mon cerèmè asli rèng binè'. Kan mon rèng lakè' bânnya' bhânta èkoca' colo' binè'. Bhender, bhender, ghi? Mon bâdâ rèng lakè' aparembhâghân, pas apèr-calapèr, ropa èkoca' colo' binè'. Dhâddhi pajhât rèng binè' sè apèr-calapèr, pajhât. Para rabu. Èngghi, jâgâ. Dhâddhi jâgâ. Dhâddhi sadhâjâna ka'dinto. Napa sè dhâddhina è tasè' jâgâ. Selama kita masih menjaga, Bân kaulâ bân sampèyan pajhât diberi amanah oleh Allah dan ternyata betul-betul amanah, bisa menjaga, insyaallah kaulâ bân sampèyan mangkè rejekkèna èpalancar bân Allah. Padâ bân sanèka, Ma'. Padâ bân sanèka. Orèng rè biyasana mon tama' kabhuru, bhender? Mon tama' kabhuru. Bâdâ, engko' enga' bhâi mon lambâ' mon ngakan neng pesantren, ro. Kan urunan, Bu. Urunan. Kaulâ sè nganu bherrâs, jhuko', urunan. Pas ngangghuy, bânnè ngangghuy pèrèng. Ngangghuy napa? Ngangghuy daun. Daun ro? Daun ghedhâng. Otabâ ngangghuy plastik. Pas ètotta'. Grobhok. Aro mon teppa' ka sè angkara, tako' ta' mèlo, èbât-bât mangkè ngakan. Sè santai, nyaman kalabân. Obo mon sè angkara, sanèka. Can pangara, can pangara, can pangara. Sè abât-bât nèka can pangara, terro makala ngakan ka sè laèn rowa. Terro bânnya'na abin, tako' ta' èpamèlo bân sè laèn. Tapi apa yang terjadi? Taserna, Pak. Taserna, Pak. Bâto'an, cèlèghân, pas taserna. Nèka ta' ngakan, kan, jhâ' rèng taserna. Sè santai, pagghun. Dhâddhi orèng kabhuruwân nèka pagghun kataptap, Pak. Orèng kabhuruwân nèka pagghun tataptap. Orèng kabhuruwân nèka pagghun tabentor. Sè la tabentor, pagghun ècapo' bân sè santai. Maso' akal? Iyâ, mangkana. Jhâ' ru-kabhuru. At-ta'anni minallah, wal ajala minasyaitan. Tai-santai rè dâri Allah, ru-kabhuru dâri, kecuali bab ibadah. Mon bab ibadah, bâli kabhuru kasokanna Allah, tai-santai kasokanna sètan. Ghellâ' ro Jum'atan, ro. Ta' mangkana? Tennang. Ru-kabhuru rè lakona sètan. Santai rè lakona Allah. Dhi-budhi adzan. Adzan bârâmpa rè, ko'? Adzan pertama, santai. Dhi-budhina pas ngoca', "Adzan bârâmpa rè la?" "Adzan kedua." Sapa sè maca? Sè maca khotbana? Ustad rèya, ko', muallim rèya, sampèyan ngoca', "Arowa abit." Biyasana ghi' èrèt-pèrèt, kadhâng pas ghi' nges-merengnges. Tennang, aroko' ghâllu, tai-santai. Jadi tabâli. Andi' otang sampèyan mangoca', "Ta' majârâ, yâ." Ru-kabhuru lakona sètan. Santai. Santai rè lakona Allah. Jadi tabâli. Sè kamaksod sè santai rè lakona Allah bilâ urusan dhunnya. Padâ bân dâ' nèka, nèng, jhâ' parasaan, kor. Empèyan andi' ana' binè', ngghi. Kabhuru mon ana sè panemmowa bhâkal. Mon ghi' bânnè bâjâna ta' kèra bisa. Sampèyan pas ngoca' kennèng kancèng. Ècapo' kotèka. Mon la bânnè bâjâna ta' bisa, mon la bâjâna bâkellar kancèng, burtos. Bhender, ghi? Nang taè santai. Jhâ' ru-kaburu. Malè ta' tabentor, sala tabentor, mencol. Bâdâ orèng soghi kaadâ', kèng dhi-budhina la pas ta' andi'. Empèyan soghi bâk modhiyân, kèng serra. Kemma ngo? Ta' matè ajâwâb, jhâ'. Jhâ' rèng sè katerro la matè pas ngoca', sè soghiyâ terros. Mangkè sapa tao? Padâ bân dâ' iyâ rowa, nèng è dhunnya mellas, nèng akhèrat maso' sowarghâ. È dhunnya bhunga, è akhèrat maso' naraka. Kemma sè nyaman? Pagghun mèlè empèyan. È dhunnya nyaman, è akhèrat nyaman. Ih, makè engko'. Coma ta' noro' na'-kana' bhâi, bân. Na'-kana' kènè' rowa sè ngoca'an dâ' iyâ, kecil dimanja, remaja foya-foya. Dewasa kaya raya, mati maso' sowarghâ. Èkèra kan dhin dhibi' dhunnya, Pa'. Dhâddhi Allah ta' ollè ro'-noro', èyatorra dhibi'. Bâh, abâ' rèya odi' nèng dhunnya bukan sejauh mana bisa memilih, tapi sejauh mana kita bisa menerima atas takdir Allah. Bâh, mon padâ terro, bâh, padâ ghi' padâ terro dhâddhiyâ pottrana kèyaè rajâ, bhender? Bâh, padâ terro dhâddhiyâ pottrana presiden, padâ. Iyâ, jhâ' rèng lèbât dhâddhi ana'na pan Bu Amin, pon Bu Amin. Bâ' padâ remma. Nyolo duru polè ghellem tabu-nembu. Bâ, padâ terro dhâddhiyâ dzurriyyah Rasul kèya. Padâ terro dhâddhiyâ katoronan Nabi Muhammad kèya. Padâ, bhender? Padâ terro dhâddhi Habib kèya. Oh, padâ. Iyâ, jhâ' rèng lèbât dhâddhi bhindhârâ ngaghâ' kèyaè burung ghi' padâ remma. Iyâ, la, iyâ, la, apa jhâ' la makana apa dhâddhiyâ bhindhârâ ngaghâ' dhâddhi kèyaè buru. Iyâ, padâ remma. Iyâ, la, toro'. Lah, cocok. 1000 ka sampèyan, bânnè ghun 100, 1000 ka sampèyan. Kala' bâdâna. Mon orèng kala' bâdâna, nyaman ta' nyaman? Senneng ta' senneng? Haram makè ngakan ajrukong. Bu, ajrukong, bu, ngala' bâdâna, iyâ, makè. Nyerrakem, jhâ' ngala' bâdâna. Bhender? Pangoca' toron makè orèng la jhâ' ko' nyaman, makè marongki jhâ' tang endi'. Duk-duk la duk-duk. Jhâ' jhuko' apa la toron la, sè pentèng la kakan, sè pentèng la bâdâ cèngènna, sè pentèng abâ' kennyang, bhender? Jhâ' kakanan nyaman ta' nyaman dâri jhilâghân lè'èr, mon ka bâbâ dhâ-padâ. Mon parlo sè nyaman, pas potthot dâpa' dâ' narè panas, peddhis ghâllu. Bhender? Èngghi. Abâ' wah atoro' arassa malolo, atoro' jhilâ malolo. Dinna' ghân dinna', dâ' bâbâ, dhâ-padâ. Padâ. Jhâ' kèng atoro' napso apa. Ta' ini? Makè binè ro raddhin ta' raddhin. Padâ, ra. Padâ ta' iyâ? Padâ. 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 Padâ, padâ. Jhâ' rèng adâ' sè malang pagghun ngonjhur. Padâ. Jhâ' rèng sè nyèpta, ya Allah. Padâ. Sè ta' padâ ghun sèttong, apa ya pola serron. Para rabu. Allah, sampèyan ma' entar diri, ya. Dhâddhi moncar ghi' entar dâna. La, lè capo' malolo. Nyarè sè laèn. Apa nyarè sè laèn? Arapa? Bhidhâ jhân ridi ko. Padâ, padâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya, boh, 3.30. Lewat 4, kan? Mon nang-nang jhuko' terro bânnya', tapè ta' bâjâng asar, bân, Bu. Dhu, marèna. Mon dhu, kol 3, kol 3 cèthak jârèya congor. Jam apa jârèya? Dhu, iyâ, santai. Dalilla santai kok. Ya, abhâjâng la santai, ya. Orèng apa, rè? La duwârâ tèmor roko. Mondhuk. Arapa? Apa? Para apa, berapa? 12. Iyâ, mayu. 18 mennit, paham, Bu? Jâ'. Ta' toro' apa? Ta' toro' sètan kok. Sètan dâ' iyâ parayun ada kan. Ada, Bu. Sè nomer tello', èrèngaghi. Jâ' mon rèng dinna'. Hah? Nomer dua. Ya Allah. Ta' ngèdhing apa molè ghellâ'. Nomor santai, dâri santai ya. Dâri santai ya, tello' ta' ngèdhing. Nomor tello', sè ka'dinto. Ulang iku. Dan kaulâ sareng panjhennengngan è dâlem urusan penghasilan, ka'dinto para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, jhâ' kaloppaèn. Bâdâ duwâ' bâkto ca'èpon Ki Maimun Zubair, ka'dinto tempat du'umna rejekkè. Jhâ' kaloppaèn, sampèyan kodhu jâgâ. Bilâ, Ki Musleh? Tong, dâ' budi kol 12 sampèyan kodhu bâdâ jâgâna makè sakejjhâ'. Tong, pènta ka Allah. Jâgâ ka kamma, jâ. Jâgâ ka kamma, iku. Insyaallah, ya Rabbi, subhanallah, nanti. Dhâddhi, mon dâ' budi pokol 12, sampè' tsulusul lailil akhir, sepertiga malam terakhir, jâgâ sampèyan. Mator ka Allah. Walau hanya 10 menit. Mator ka Allah. Nèka pènta'an. Jhâ' sakèng anu, ghuru, pengajuan proposal. Paham, ghi? Lem-malem nèka ngajuwaghi proposal, du'uman nèka kapotosan dâri Allah, marèna sobbhu. Dhâddhi marèna sobbhu ka'dinto, jhâ' tèdung, kèng palèng nyaman. Nyaman tèdung marèna sobbhu nèka. Lemma. Apa polè papè'-nalpè' marèna sobbhu. Nèka, kok ta' langkong. Anga' sarè. Dâ' remma, Ji. Ketua takmir. Bellâ' cèna ka ketua. Ketua takmir. Can rèya, can ajhi ngoca', "Dus nodhu sèrèng dinna'." Mon kalèbunna ta' monyè sakalè, ya, budhi. Ma' dâ' iyâ tang warga, iku. Pon, padâ rabu. Dhâddhi ghu-lagghu panèka. Jâgâ sampèyan ghu-lagghu. Mon bisa, adzikir. Sampè' bâkto duha kèra-kèra, mon mangkèn, bulân mangkèn. Nèka kol 6 WIB. Mon bulân ri'-bâri'en ghi' bulân Molod ka'issa, 5.30. Dhâddhi mon cara arè ka'dinto bilâ ampon tèngghi. Tèngghi satombhâk. Nèka ampon dâpa' ka duha. Èyatorè ampon. Nèka marè du'uman. Jhân barokah. Dhâddhi keputusannya di situ. Kaulâ acarèta'a sekedar testimoni ka sampèyan. Kaulâ pangajiân sobbhu è compo' bân arè. Dâri, èngghi dâri sobbhu, èngghi kadhâng kol 3 orèng la dâteng ampon pangajiân. Toron kol bârâmpa? Toron kol 6. Biyasa nèka lambâ' enjâ'ân ghi' ta' noro' pangajiân. Panèka kol 6 ampon berangkat ka pasar ampon, mokka' tokona ampon. Tapè ghânèka mangkèn sajjhâ noro' ka compo', korang langkong pokol 8 buru berangkat, otabâ 7.30 buru berangkat, kol 8 buru mokka'. Kaulâ tanya, mokka' lambâ' sè ghu-lagghu, lebbi lagghu bân samangkèn, napa ollèna lebbi bânnya' tèmbhâng samangkèn? Mereka sepakat menjawab tidak. Dhâddhi ollèna sè mokka' ghu-lagghu lebbi lagghu 2 jam, ternyata ollèna bânnè lebbi bânnya' katèmbhâng sè samangkèn. Mala bânnya' sampè' sè dul-mamadul ka dân kaulâ, lebbi barokah sè samangkèn ollèna. Nèka testimoni. Karena rejekkè nèka ma' bânnè dâri kalakowan, tapè rejekkè ka'dinto murni adalah, jâèpon bhâsa Ki Zainuddin MZ, campur tangan Allah, otabâ takdir Allah. Ndak bisa. Dhu jhâ' rèng-orèng padâ namen bhâko. Salokè' èkaduwâi satarètanan, pupu'en padâ, mèrek kalandhu'en padâ, carana alako padâ, ghuruna padâ. Ta' padâ rejekkè. Kan bâdâ istilah, "Mon nasab padâ kèng nasib ta' padâ," ghâruwa. Bhender, ghi? Mon engko' nasab bân bâ'na padâ, kèng nasib ta' padâ. Dhâddhi kita kadhâng ta' samè antara rejekkè. Lho, ma' dhâddhi ghânèka. Messa'an antara cè'-kocè' sèttong kèng ètegghu' tanang duwâ', ta' padâ rassana. Èngghi. Kaluwarga ghulâ, mon aghâbây cèngè, ghuru ana' ghulâ ghâridhu, mon èghâbâyyaghi ka bulâ. Cè'-kocè'na padâ. Dâpora pagghun. Ta' padâ nang-tanangan. Dhâddhi, sanèkakan para rabu tadi. Sanèkakan. Sanèkakan. Ternyata ta' padâ, ya. Mon ghulâ la angghep padâ. La angghep mangkè la ta' padâ, ghuru molaè ta' parasaan ka ghulâ. Jhâ' na'-kana', ma' ta' padâ. Iyâ mon jhâ' orèng ommin la ghâring ghi' soro aghâbây cèngè. Ta' padâ. Dhâddhi ta' nèng-èrè ka orèng padâ dhâghâng rojhâk è dâ' laris, è dâ' ta' laris. Ta' padâ. Bânnè kèng ollèna dhukon bân mènyan, bânnè. Ta' padâ. Dhâri ka'dinto, torè. Bâkto-bâkto bâgi'na rejekkè ka'dinto, ghulâ bân sampèyan jâgâ. Èjâgâ dâ' remma? Awirid, Bu. Bânnè pas jâgâ'ân bâ'ân, mon jâgâ'ân bâ'ân kan laèn jârèya. Ibadah laèn dhâddhi. Dhâddhi, jâgâ, ibadah, adzikir, pènta dâ' ka ajunanèpon Allah, insyaallah penghasilanèpon lebbi barokah. Nah, torè, ghulâ ètotopa du'a mangkèn panèka kalabân du'a penutup, du'a salamet dhâri Habib Hasan Baharun. Torè mangkèn nèka niyati rokat, malar moghâ ka'dinto tempatta salamet, rejekkèna jân lancar, rejekkèna jân barokah, kèng bâdâ polè, rejekkèna jân atamba. Rejekkèna jân atamba. Amin, amin. Terutama ra'-pèra' tellasan jân bânnya' pèssèna. Amin. Mèlè bisa anu. Kita tanda PPKM. Amin. Ya, arapa ghi, makanya pèssèna mon bâ' PPKM. Pas ta' nèng kalowaran, pas ta' bisa ka Jhâbâ. Ya, MC. Du'a langsung. Torè, ngangghuy du'a Habib Hasan Baharun. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin khairil bariyah shalatan tusallimuna biha wa tusallimu ahlana wa auladana wa aqriba'ana wa ahbabana wa muallimina wa muta'allimina wa asdiqa'ana wa jiranana wa tusallimu buyutana wa masajidana wa ma'ahidana wa madarisana wa mazari'ana wa makatibana wa jami'a mahallatina wa amwalana min syarri zalzalatil ardi wa harakatiha wa min syarril amtar war riyah was sawa'iqi wa ghairiha wa min syarris sayyarati wat ta'irat wal bawakhiri wa jami'il markubat wa anwa'iha wa min syarril waba wal afat wal ahad wa asbahiha wa min syarril jinni wal insi wal wuhush wat taghut was syayatini makayidiha wa minat taraddi wal hadmi wal haraqi wal gharaqi wa jami'il masaibi wa mukhtalifatiha wa min kulli bala'in fid din wad dunya wal akhirah bijahil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsira. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma bihaqqi sayyidina Muhammad wa ali sayyidina Muhammad, yassir lana umurana wa yassir lana rizqan halalan thayyiban katsiran mubarakan fih min ghairi ta'abin wa la masyaqqatin wa la dhairin wa la nasabin, innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma inna na'udzubika min jahdil bala wa darakis syaqa wa su'il qada wa syamatatil a'da. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya Aziz ya Ghaffar ya Rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.